Bari khe khakchangma bai chini media takhurokno hambai ma rio, hwnkhe oro tei phai mayok phainai chini, specially ang oro tei kok chini hokra sa thangmano ang repeat khaiya, but chini chwrai bwsa rok tongo, oro porinai rok se student tongo, uklogo jang bangma tongo, bwrwi bai chwla bai students rok phaio, tma hwnwi chini bo je chini Gondasorani chini takhu, chini bwsani soman, chini bwphayungni soman, jeta bo bini mung Pormeswar Reang, bong tei o bong je thwijamo abo brutally pho hinsiya, aboni ma kok nang sasiya, but bong thwija tei chwng bai kwrwi kha. Chini bicho kwrwi kha, chini chama ja bong kwrwi jakha. Abo bini bai chwng bini phola tei o bini abo mol brum brum ba bini abo song song bong je bisi hakhom sing de ong naki hokhu cha de thang ja. Abo bini bai chwng, bini bai chwng khakchangmo chwng ha bagra the chwng sayoknai joto milaiye. Tei oro phaimai phainani bo khakchangmo rio bekhe mui mole bodima jora o nini jora, bo dukho kosto ni jora o chwng maklung lainai. Ro chwng keha bai keha naisle laiya mani, khok laiya mani chwng joto thahang laiya chwng, mile laiya chwng bono kau salainai mami khe takhuro. Tei o bini nukhung ha bo chini takhu Pormeswar ni nukhung ha. Nini nukhung phung mayo, ani nukhung phung ja mayo, abo mi chwng joto bono violent o thang maya, bulai toklai thang maya, but chwng bono bekhe, tei o chini peace ni sign tongo, koi ekta media brothers rok nang cover khe di, amo nang picture hoi ha. Abo chwng nayo tma, we want peace hinwi rimo rok tong jao. Arphuno bini bai chwng justice naijao, bekhe ma justice himole chwng o chini North East TV, jeta live TV channel, North East Live TV channel sida se, chini Pinaki Babu song ro, mane, sorry, correspondent, news correspondent brang pho se cover khiya chini no khe. Chini hino ma hinai, mami khe Pormeswar no je jaga bung asa, ang hiyo, ang Facebook ro share kheo, bro khe bale compare kheo, brang ni property kham thamo bai, jang le prain se tha. Keha jite jak ta insan, nini msa, nini msa ni soman abo bung hing tongjama bung ni bini prain se kwrwi jakha. Abo bai jang no se tulana khe se jang khe 1 crore ni khoti puron mai ja jang khe bo nini 5 lakh ni 6 lakh ni matang khe nai ang news o san ujang. Abo ang chini government of Tripura, ang government of India no phano jodi se rom bai sok hai khe, even chini Pinaki no phano hinjao chini North East TV live je cover khe tongnai abo channel ni bung no phano hinjao, please Kaubru bai no sanai bung nischoi chilanai bono translate khaiye. Bung jate mai hangkhe ground report bung Gondasora phaiye lajato. Ari mani ana suna kok bo ulta phalta sakhe abong bo chwng ho dukho nangnai. Getre keha chini Tripura rajyo o chwng santi sompriti jodi se bojai twinai hingkhe chini Government of Tripura chwng joto, joto chini leadership society o tang tongnai, NGOs tongnai rok joto no bono manai chomnai, bono no ma chwng ma riphenai. Ang ini khe motto keha tongjao abo khe live and let live himo thangdi, thangridi. Bono chwng joto mala rinai, mwkha chwng mala rinai. Bono student rokno chwng, brang ni je biskang hiyama brang chini bobisot ni chati se. Chini bobisot ni chini light. Amo bo candle twi chwng ma hinlai jao. Chini bobisot ondokar bo student rokni sara o. Bo brang no bobisot abo Bangali somaj ni wngtho abo chini tribal ba upojati ba jonojati ni ongso ni bo jubok wngtho. Bono aini message chini ro hokra rok phaimano bari khe khakchangma yaphai jotre media bai rokno bari khe khakchangma. নারী অংশগ্রহণ করেছে। আমরা এই শান্তি, আমরা হচ্ছে শান্তিকামী লোক। আমরা এই শান্তিকামী লোক যারা আছে, তাদেরকে যদি বারবার অশান্তিতে ঠেলে দেওয়া হয়, তাহলে কিন্তু তারাও কিন্তু রুখে দাঁড়াতে জানে। হ্যাঁ, আরেকটা হচ্ছে কি, পরমেশ্বর রিয়াং মাত্র এই বছরে 12 পাস করেছে। 12 পাস করার পরে তিনি শিলংয়ে গিয়ে কলেজে অ্যাডমিশন নিয়েছে। হ্যাঁ, শিলং ইউসিসিতে। এখন আনন্দ মেলাতে দেখতে গেছে তার প্রতিবেশী একজন বাঙালি ভাই, একজন প্রতিবেশী বাঙালি ভাই মেন্টালি কিছু একটু ডিস্টার্ব ছিল, তাকে ভুল বুঝে ওইখানের মেলা কর্তৃপক্ষের কতিপয় ছেলেমেয়েরা কিছু তাকে মারধর করেছিল। সেটাকে তিনি বললেন যে এটা তো মেন্টালি একটু ডিস্টার্ব আছে, তারে যেন না মারা হয়। এটাই হচ্ছে তার অন্যায়। এই যে তাকে অন্যায়ভাবে যে তাকে খুন করা হয়েছিল, আমরা প্রত্যক্ষদর্শী না, তবে আমরা পত্র পত্রিকা এবং অনেকখানে আমরা যেটা পাই সেটাতে আমি বলছি, এবং ইনভেস্টিগেশনে যেটা আয় সেটাই হবে। এইভাবে যে তাকে করা হইলো, অকাল মৃত্যু যে তাকে করা হইলো, এটা খুব অন্যায় এবং তার আত্মার সদ্গতিও আমরা কামনা করি। Jini bini atman bo chwng Isor thisayo, bono kaham khe otho bini chakri le mas marinai. Bo jodi sorkar jodi oro gafiloti khe tonghai sikhe, abo hai khe chwng nainai abo. কিছুদিন আগে সংগ্রামা, তারা প্রথম যেই দিন ঘটনা হয়েছিল সেই দিনের পরের দিনেই সংগ্রামা অফিসে সংগ্রামার উদ্যোগে, হ্যাঁ, একটা প্রেস মিট করা হয়েছিল। উনি এটা সম্পর্কে একটা কন্ডেম করেছিল সংগ্রামার সেক্রেটারি। হ্যাঁ, রাতে উনাকে বারবার কতিপয় বাঙালি ভাইরা ফোন করতে শুরু করলো, "আপনি কেন এভাবে প্রেস রিলিজ দিচ্ছেন?" উনি মারা গেছেন নিজে নিজে, কারেন্ট শর্ট খেয়ে নাকি মারা গেছে, এভাবে তাকে ফোন করা হয়েছিল। এগুলি যেন না হয়, কারণ আপনি বাঙালি হতে পারে, হ্যাঁ, আপনি পাহাড়ি হতে পারে, কিন্তু এইভাবে অন্যায়ভাবে কাউকে খুন করা তো উচিত না। এবং এখন পুলিশ ইনভেস্টিগেশন করে, যারা খুন করেছিল তাদেরকে যেন দোষী করা হয়। যারা খুনি, খুনি, তার কোনো জাত নাই, এটাই আমি বলতে চাই।